MP candidate Joyraming Lengaphan Kangthum Karni. Hamren Amsilam Adolong Kasilam Kisai Oejok Kangraijia Phan Phirimimi Ang Kiklang. Sikari Timungarong Kitho Mangdeng Krungching Sayamai Kipamang. Karbinglong life Adap Abirta long penili sami beauty baby non birtang ton pen arjuponitha. Lakhain ko rapli Diopani MSC constituency ke parlo Silonijan Santipur Diopani Mandal Committee Sai Hemalong MP candidate Joyraming Lengaphan Kangthum Karnia Jaime Kedeng Pon. Pini Lakhain ko rapli Diopani MSC constituency angkang Indian National Congress mate INC hinpen nonang keliji Lok Sabha election mate MP election along kachepate dun jiaphan mingkethe Congress arat charia song pen kachetoidun MP candidate Joyraming Lengaphan ki ongdung aratum ningarong pen Kangthum Karni idopon. Congress MP candidate Joyraming Lengpen kaning jepingke non Lok Sabha election ki padwa hutke Congress party ki ongdung abut pen haipon pamiji pusi ning jepon. Nanamang ke rana phan ke chong thui lo. An pen Modi ke nang ye bang ke kisan atum phan mane la kene kheti tu klem pin an sai kheti tu a income double nang klem double kallo ki jora sok puno sang puno yat puno ki chu jora manga dorwe sida tax ki tu nang ma processor si dukani tu puno kheti ok tu puno apen rong rop thang ni itu rana tu sung apa no pemilu kasi jing room lo itu mah bang nam ke ta hai percobaya parti kan Nilijong si MP ke hailuk lute district ke thom arat kar inai article 2448 pichun pon vekpo athe Congress party songja Rahul Gandhi lamchak chipi pon tanglo alang ni ke lamchak chipi lo tangte claim vekpo puta than pon thu aning ke pung nai ne tum ke hele kaman pen ha pen tam ke song da do asi issue the dong do political issue bang ke article to implement ji non ba nili tum da ke ning je cho dalam ke lo ning tum ali dar Rahul Gandhi ning je ni pia commitment ne pa play po Sangti dipen project terang Karbinglong live North Eastern Council NEC pen ki hura tovar along dolong ki kim kisai oejok hamrena rong supiaran kaningri West Karbinglong Hamren district ahem pialam chethan namnute tovar ki wak hing nojok ki tharun iningin thin so et an puke ka chethan thiabang abelu ningkaning koi so si tovar putha kaningri non puta mission iksi patovar ka chileng dunlong abilang Pinpur में North Eastern Council NECSI campaign by thalangso Hamren Khanduli ajak kadu kabe kilometer phokebra phok kasilam ponjephan sai deng ponlo bonta ningkan phokleng pleprang tovar wak epen kaya tengsi hilik ligbuk ligbor chipru kecho tovar sonsi morok tok anpinlo halapu tovar ke hingno chonan takalilang dolong ke matha ke wak pararlo kanghang mate crack abangsi kaphiri mimi neilang pusi hawarat pen chithanwinti Guwahati Dipu Hojai Lanka Dongka Baithalang Sopen Hamren Kipali Japan Hamren Amsilam Adolong Teroi Vegnamji Bonta Labangso Adolong Alo Kang Hang Pen Kiong Dung Ang Hor Kardi Karthangagari Ton Kepen Ton Plikep An Karthangagari Ta Kachihela Rajok Komantua Poroni Labangso Adolong Kang Raipen Mekri Meklang Chetong Nang Kokji Pusi Karbinglong Lai Pa Pherang Kiapan Rongara Tungpen Chuphapen Birta Pangdak Pon West Karbinglong District Headquarter Hamren rong Sophia long development ke claim nang ji ko anuma nang claim pugali claim lo positame quality mate a hok pet pen ke claim pon kave aputhak sinal to maphan peklang ponji lake non iltom laso towar thek bonong lo laso towar lake Guwahati pen Difu pen Hojai lakado kave Lanka pen kachileng aniwang pharo suri lak armu kachileng atowar lo ajo phirlo kachileng chimit me pin atowar lo lapen apu lake iltum dampon pulutang te latum Silong lapen Juai lapen kaprek adim sitame Guwahatian sita laso towar pen dampon melo nal tuma fanon Abirta pen kap laso kapan da pen kapachini iponji lano ladak lake Amsalam po adolong lo Amsalam adolong ladak
ke dam tang ningkan thom pli an si dolang la so towar katiar pon la pen rat hawara rat ko anane la so towar customer NEC pen customer hut ko anone akisung ala tum chetong pon lo la pen semar tang det pen ko anane ning arong dolo sitame isi ning du ka bangke la so dolong along itu ladak tiar det pen no ladak towar ke bak et ini tum thai pon lo lai sitame a gap do et lo ladak ke athak jot sita ladak akit phuk la ke thang takali sitame ha arlo abangke ladak athak pen ha aber an sita langsung ke crack mate ladak kacing hang abangke adak ke big lo kachiri mek jilapen apor der oya prang na bangso towar kasilam thujia phan halada ki duara ra tumpen chuning ripon sa dolong long abang ke hojai pen ke wang pen te punogo pen ke wang hati pen ke wang pu selong pen ke wang la so towar pinak aposi la so towar bang ke prabjin pen jiar thu te pusi rada hin beta chuning ri lo mane ar lu bang ke jinghang dak khanjang lo la si la so ke nu dia bang ke apor sipu te ka ben tu ne ke nu ji hamren pen daniel hi carbing long lai Thereponi phai inquire troxiani KSA Upper Dilaji Branch Committee lapen Upper Dilaji Yuda tumpen Patir PC Upper Dilaji Sikari Timung Mozadar Barim Arong Pathua Klamalong Ketho Mangdeng Krungching Sayamai Kipaman Ove Gimia Tumaphan Loki Pacharli Akinang Sot Arta ki jumpen piso ke en penan ki dopen chipahilu nangji Longle Pelanga Cheraikom Akinang Sot Raki Hormu pen chipahilu kenang sot Rong rup chipang thir chen pen kido akinang sot Son pholam thia puthak athi pi an ponsi Thansri constituency ke parlo ki high crow LP school pathua kram sikari timong arong along rong siang bong kosonsi kai ke ta chirok tok pen kido nang je puthak chethan chipariame padupon Bangso chirok tok ame along aluhiaman pen inglong pho KSA mei phu barim Thangsing timung chitong dunsi alangli mei ka chetong arara thengno kaning je pona tengke isia det isia long ri phan ki pavir det jike bom war plum teng ainang ni luki charli akrong jongsi warsai pipe det lo pulote isia det along ri ami thangsi beer det po lasi osomara phan luki pacharli ki patheke aprangsi ke apia potumsi thedungar pu do pusi than parite kang Sarkar pen salam pithek patang te labang so abarim nai penang kok po labang so rong long ke pathir tang hoi pusar pisar tum ke dak karbing long termas council a hem ki ma hutam ta melang tum kachira kachi to dun long atum lang kachi halabang so rong long no sino anta lason ke phi patang te labang sa so kachi tin so membe lapan ke chok chi do seji kasi karbing long termas council labang so rong kapaching thurji phan labang so rong hawar arong asar pen cheng lok rat pen jingki ji than si labang so kopi Asia kenang sot ma kijuna lang penceng lo ke dama tawar penceng lo kopi se kenang sot ma hala bangso kacerap dun ji phasin nili penchuri pon lo nili phan tame pini la bangso mailong rong rat penang churi pidun je la bangso SGB la bangso a file bang tong se kot penang cerap pidun sonte mesenji pu athelang litum la bangso file ka chi move ningkan hinilo pusi nang than dun la si Carbon Thomas Council Competent Authority mante non ilitum ke dobom non litum kithurdunji MP Amor Singh Tiso alangli phan kachuni kangtung ke lalo labangso arong farman SGB file council of do bosipu lasi labangso file tami pachok pidun derlu prodangte labangso arong arat phan halabangso mithang akar i SGB adak chilong pola pen laso SGB pen tami alang litum ke claim kedam pen an dak documents ka olai penon yat penon alang litum SGB pen isi supporting documents pidun ko goti mon tami labangso SGB mon punon benta ke chok chida joini akasik sak to koklo pusi than nilitum son pho patak ni ting chingbai pon lo ke chengsi la bang ke oi ke mitum han lo char din ngi akinang sot la pen ke don thu bang ke ata ke kompen piso ke en man pinan ke do la bang dai tum apia potung chilang ngi nang sot po la ha the pi en pen se nilitum pinip pinan arsi jit adi do jot pen nilitum chingbai pon lo la pen si ki jut si ke chonuri gang tum mang ke la lo ni Carbon lo Thomas Council ka chari tum phan adak nitum ke do barim diphu pen headquarter ben chekoi not kilometer pho baksi dolo stame langnam elo litum ke do barim litum da hokpen lo majang aso litum da ke do barim tum phan mang ke kaching thur abar sai pen chenglok boreng war sai pen chenglok tami tum phan mang ke do barim tum mang ke pi pating po bating son se nang ma thakok
goreng waya sai tamin tu long nunde lapen ke ki jona langben cenglok tuaran tamin tu han pinian dan kilang mun pet la bang ni lukpik asinon ki bang jilang apora ni bangke ilu tum han tami kaprek ahwa long kaprek konstitusi long kilang pon ating sini tum han danang pon nangji pu sini li bila bang so media helong pen natuni. News report Karbing Long Live. West Karbing Long Labor Union Thihek Pen WKALU hin pen kiwangji Mayday ke talon dun Japan chisik chedang ponsi mesen pen ke talon dun Japan pura inglong birigalong phirang kiamai kangni pini inglong birigalong ke dopon phirang kiamai along Karbing Long pen West Karbing Long district hiniamuluk chingrum pen elong wet adimalong ke talon pon Japan pachini pon mate International Labor Day la so phansi tame ne tum chisik bom lo lasi ili tum la non ke bangji apor bangke hurun pli an lo 2021 pen 22 la pen 23 non 24 an ke hurun pli po mate ingdeng pli an ke ni tum la labor union atum sitame ke dengdon la puson non ke bangji me tarik sisi me netum chisik bomlo la so phansi lasi la bangsu West Karbing Long la pen East Karbing Long la nili ke sengdam a committee si manela Adap elawet adim sini tum katalon padopon po lasi nilitum na non ke bangji labor union pen la bangsu mede phan ka patir pi ponja phansi nilitum Karbing Long Adap ni tum kaching hon Karbing Long Adap tum si tami labang so along na cherap chetu dunji phansi ni tum labor union pen si tami chuning ri pon padolo aprang ke kapre ka songa tumanta labangso International Labor Day talon pon bonta pininga sengkan pen ke akapre ka songa tuman ke talon pon ang nilu pusi West Karbing Long Labor Union Central Committee meipu manaf kram sa hin pen chuning ri pon por ilitum apana ke japon bangka via jok ilitum bangke papi hu pason do koklo lasi non ke bangji phang pan bangke ilitum labang so sai bangke ilitum kabang abang putin tum sitame matha rat nangku ko bang ilitum achoni ri padolo lasi labang so non ke bangji me tarik si ahut bangke ilitum lapan ilitum Karbing Long ara tum sitame claim rapet na dang rapet na ko bangsi ilitum kacuni rilo lasi kedam tang pusi tame labor union nang klang kle lang aho da bangke akapre ka political party tum ke deng puson ta ke theklong do lo lapen ke jungjung pen ke deng tum pusi tame do lo lasi labang so jungjung pen ke deng de je pan lapen ke akapre ka political party tum si tame ke deng de je pan nang sinili tum kacuni ri padolo lapen komane atum jong si kachisik tang du pusi tame alang litum kachisik se daji phansi nili tum chuni ri nangkok lo athe ili tum choklem chodam pen ke klem ra pet lo polote lasi ili tum lan so se si me tu senji Khironi pen mohanteron Karbing Long Live. Pini Abirta ke lapansi kang ton poniglo kardong